Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sizawuthetha ngemeko yabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs kunye nabadlali ke abaphelelwe zii-contracts. Ithi ke into ephuma phaa kuKaizer Junior Motaung, omnye ke weemanagers zeqela leKaizer Chiefs, uthi ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs uthi ga ngoku abakangxami ngobanikeza isivumelwano okanye ukubanikeza i-contract, ngoba basenento abayibekeleyo okanye basenomsebenzi abawunikiweyo into yokubana ke bawugqibe. Bathunyiwe into yokubana ke iKaizer Chiefs ke mabayifake kwi-CAF Confederation Cup, njengoba ke behlulakele kukuyinikeza ikhaphu, njengoba behlulakele kukuyinikeza ezinye izinto, kodwa ke ngoku sebenikwe umsebenzi wokuthi mabayibuyisele phaa kwi-Confederation Cup. Emveni koko kulapho ke bazocinga khona bemanagement okubana ke bacinga ntoni na ngaba baqeqeshi. Okwangoku ke into yabo ayikacaci, ngoba iKaizer Chiefs ithi kunumber 3 iphinde yehle. Nawukhumbula into yokubana ke iyawuthi zingene kula Confederation Cup ibe nguposition 3, izingene ku-CAF ke Champions League iyawuhlala phaa kuposition 2. Ithi ke loo nto mabaqale bagqibe imsebenzi abawuthunyweyo, kubonakala into yokubana ngoku emveni koko iKaizer Chiefs ithini. Ithi ke xa igqithele imanagement eKaizer Chiefs, loo nto yenze into yokubana ke bangakwazi nokusayina nokunikeza abadlali baphelelwe zii-contracts ke ii-contracts zabo, ngoba abakwazi ukunikeza abadlali isivumelwano ekubeni bengayazi into yokubana iKaizer Chiefs kwisizini ezayo izawuqeqeshwa ngubani. What if kufika umqeqeshi omtsha ozovele yena afune nguqale abadlali ababone before abadlali abachithe, okanye umqeqeshi ozofuna uqale azifunele abakhe abadlali? So ithi ke management eKaizer Chiefs ayizukwazi ke ukhawuleza basayinisa aba badlali baphelelwe zii-contracts, izawulinda kuphele le season kucace kuqala umcimbi wabo baqeqeshi babi into yokubana ke ubheka kwelephi icala before bathathe isigqibo ngabadlali. Nawukhumbula into yokubana ke aba badlali bangakasayinisi i-contract ukuquka phaa uBruce Vouma, njengoba nguBruce Vouma ibe nguKhanyisa Mayo, naye mfana omdala ke kunento ethi laa tim ayidlala phaa phesha kolwandle umfana omdala kumele into yokubana ke abuyele back kuyo xa iKaizer Chiefs ingakwazi okanye xa iKaizer Chiefs ingenelisekanga ngomsebenzi kaKhanyisa Mayo. Mhlawumbi ke uKhanyisa Mayo naye ulinde into yokubana ke kuphele le season kuzofika abaqeqeshi abatsha, okanye ke uqhutyeleyo ke naba bakhoyo abaqeqeshi. Banintsi ke abadlali kooGustin Sereno abaphelelwe zii-contract phaa kwiqela leKaizer Chiefs, banintsi kakhulu ke abadlali ke kumele iKaizer Chiefs ke iyabavuselela ii-contracts zabo, kodwa ithi ayizukwazi, izawuqale ilinde phaa aba baqeqeshi okubana ke into yabo ithini na. Oozitha Khwinika nabo baphelelwe zii-contract phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.